Eldgígurinn við Litla Hrút brast í dag svo hraunið flæddi norður úr honum. Gosmóða hefur legið yfir stórum hluta landsins í dag og helgina. Lagabreyting sem samþykkt var á ísraelska þinginu í dag færir landið nær einræði að mati gagnrýnenda. Forsætisráðherrann segir þar hins vegar nauðsynlega lýðræðinu en ekki ógn við það. Úkraínumenn saka Rússa drónaárásir á korngeymslur í landinu til að koma í veg fyrir að hægt verði að flytja það til útlanda. Verð á korni fer hækkandi á heimsmarkaði. Sorp flæðir víða út úr Grendar og Djúpgám í Reykjavík vegna vandræða við sorphirðu. Unnið að úrbótum. Vísindamenn vinna að kortlagningu á ferðum skúma á Austurlandi og það liður í alþjóðlegu verkefni. Fækkað hefur í stofninum á undanförnum árum. Komið sæl. Mengun frá gosinu við Litla Hrút hefur legið yfir stórum hluta landsins í dag og helgina og mældist yfir hollustumörkum á Ísafirði og í Biskupstungum. Gígurinn brast í dag svo hraunið flóði norður úr honum. Gígurinn hefur verið að byggjast upp og var orðinn barmafullur af kviku. Rétt fyrir hádegi í dag myndaðist skarði annan norðanverðu og glóandi hraunið flóði í tveimur rásum niður hlíðarnar. Þaðan rann það austur fyrir gíginn og suður að Merardölum. Jórunn Rothenborg leiðsögumaður var í þyrluflugi og náði myndskeiði af gígnum rétt eftir að hann brast. Hún tók líka myndir af skístrókum sem hafa verið að myndast yfir hrauninu þegar hitinn streymir upp af því. Magnús Tumi Guðmundsson, forstöðumaður Jarðvísindastofnunar Háskóla Íslands, segir að dregið hafi úr hraunflæði úr gígnum. Það mælist nú það bil helmingi minna en fyrir viku síðan, en Magnús Tumi segir þó erfitt að segja til hvort gosinu sé að linna. En það streymir fleiri úr gígnum en hraun. Og gosmóða hefur gert fólki lífið leitt undanfarna daga. Í dag mældist gosmengun yfir hollustumörkum fyrir viðkvæma bæði á Ísafirði og í Reykholti í Biskupstungum á meðan íbúar Suðvesturhálsins gátu vel við unnað, þar sýndu loftgæðamælar umhverfisstofnunar græn og fín gildi. Þetta er þessi svokallega gosmóða sem er svona afleidd gosmengun. Efni sem losnar frá eldgosinu er SO2 sem er gastegund og dagana hérna undan var búið að vera norðanátt í meirinn viku, þannig að þessi mengun bara barst suður á haf. Þar er SO2 mengun búin að dreifast og þinn úr sér og fara í gegnum efnahvörf við andrúmsloftið. Þannig að hún búin að breytast úr SO2 gasi yfir í SO4 sem eru agnir. Þannig að þetta svona SO4 svifryk, getum við kallað, brennisteins svifryk. Svo þessi loftmassi sem er mjög víðáttumikil, hann að koma til baka. Og þá þetta ekki svona mjór geiri sem að sér frá eldgosinu, heldur þetta bara mjög umfangsmikil loftmassi sem næri verið heilu og hálfu landshlutana, þannig að hann getur alveg tekið bara hálft landið þess vegna í einu eða allt landið ef því að skipta. En hver ástæðan fyrir því að þetta mælir svona inn í Ísafirði? Sko, það mælist þar af því það er mælir hér á Ísafirði, næstu mælar eru svo hérna var ekki svo mikið að mælast og svo er hérna í Reykholti Biskupstungum. Væntanlega hefur verið svipu gildi hérna mest allt vestanvert landið og við hefðum líka bara eins og bara frá Hvammstanga lýsingar á gosmóðu, þannig að þetta hefur verið stór hlutur landsins. Hversu skaðleg er þessi móða eða þessar agnir sem við erum andað okkur? Sko, þetta er hvað við segja, verra efnasamband heldur en SO2 gasið og ef við verðum með jafn mikið styrk af SO2 og SO4 agnunum þá verði agnirnar verri, þetta eru svona brennisteins súrar agnir. En sem betur fer eru þær yfirleitt ekki í svona miklum styrk eins og gasið sjálft af því að þetta er búið að fara lengri vegalengd og þá eru búið að þynnast og styrkurinn lækka. Mengunin í þetta sinn er þó hjómeitt hjá Holuhraunsgosinu árið 2014. Það mengaði meira en allt Evrópusambandið á meðan það stóð sem hæst og barst mikil mengun meðal annars til Hafnar í Hornafirði, svo mesta sem hefur mælst í byggð. Og mengunin frá Skaftáreldum olli hungursneiðinni sem kennd var við hana og kölluð móðuharðindi. 6500 manns gengu upp að gosstöðunum helgina. Opið var þangað í dag til klukkan 6 en þá var gönguleiðum lokað. Velkomin Úlfar Lúðvíksson, lögreglustjóri á Suðurnesjum. Já, hvernig hefur þetta gengið hjá okkur, hafa lokað á kvöldin og nætna? Við gengið ljómandi vel. Við byrjum á þessu í gær og kvöldi var ekki vel í gærkvöldi og nóttin var stórslysalaus. Slasaðist björgunsveitarmaður en þó ekki mjög alvarlega. Þannig að þetta fyrirkomulag, það reynist okkur vel og við náum þetta að hvíla okkar viðbragðslið, svona mestu leyti,
höldum út í lokun niður við Suðurstrandaveg og lokun jafnframt Vigdísarvallavegi. Þetta hangi dálítið saman. Einmitt. Nú berast fréttir að því að gróðureldar séu aukast á nýja svæðinu. Mun það hafa einhver áhrif á opnun gönguleiða? Það kemur til með að hafa áhrif eða það fer eftir vindátt. Ef að reykur liggur yfir gönguleiða leiðum, þá getum við þurft að loka inn á svæðið. Nú hefur verið vinsælt að sjá hérna gosi í ljósaskiptunum og svona mikið sjónarspil. Er ekki svolítið synd að vera að hafa það af fólki? Ég átta mikið á því, en ég held að þetta verði nú ekki til vandræða. Fólk er dvelur lengi inn á svæðinu, allt fram í miðnætti, við lokum klukkan 6 og gönguleiðin tekur þetta eða túrin upp 4, 5, 6, 7 tíma. Einmitt. En nú eru fleiri ferðamannastæði hér á landi sem að sannlega myndu flokkast sem varasamir. En þessi sá einni sem að kannski lokaður að tímabundið allavega. Eru það gangi of langt með þessum lokunum á góðstöðum? Nei, alls ekki. Heldur við séum bara á hæfilegum stað. Víðast hvar er aðgengi á góðstöðum ekki boði. En þetta er vinsælasti ferðamannastæðurinn í dag hér á landi og ég heldur megum bara vel við unna við okkar fyrirkomulega. Ætlið það opna eitthvað betur fyrir bílaumferð, stóra jeppa og annars slíkt á svæðinu? Það hefur ekki komið til tals en nú við erum að sjá hvað gos stendur lengi yfir. Við erum búin að vera í þessu núna í 2 vikur og við erum bara að sjá til hvað framtíðin byrjar skauti sér. Einmitt. Að lokum, nú ætla björgunarsveitir aðeins að draga sig í hlé þegar umhverfisstofnun verður búin að ráða landverði á svæðið. Þá verða kannski 2-3 landverðir á svæðinu í stað 10-20 björgunarsveitamanna sem að núna hafa staðið þarna vaktina á dag. Er raunhaft að þessi fáu landverðir sinni þessari gæslu á þessu stóra svæði? Það er alveg klárt að við þyrftum fleiri landverði. En þetta er svona að fara stað. Við gengið erfilega að fá fólk til starfans en björgunarsveitir kom aðeins til með að hörfa út af svæðinu en viðbræði verður áfram til staðar, við verðum með svo kallega viðbræðshópa. Þannig þegar eitthvað fer úrskeiðis þá mætir björgunarsveit á staðinn. Kæra þakki fyrir þetta, Úlfar. Takk fyrir. Og við snúum okkur á öðru. Þrátt fyrir mikla andstöðu var fyrsti hluti umdeildra breytinga á dómskerfinu í Ísrael samþykktur á ísraelska þinginu. Mikill viðbúnaður var við ísraelska þingið í dag enda hefur frumvarpinu verið mótmælt reglulega allt frá því í janúar. Aukinn kraftur færðist í mótmæli dagsins eftir að það var samþykkt. Nú komið langt fram á kvöld í Ísrael og mótmælin standa enn yfir. Allir 64 stjórnarþingmennir samþykktu frumvarpið í dag en hinir 56 sniðgengu atkvæðagreiðsluna. Ze bechlet rega yotze dofen asinu tsad rishon bamalach ahistori hachashuv של תיקון מערכת המשפט ושל השבת הסמכויות שנלקחו מהממשלה ומהכנסת לאורך שנים ארוכות. אין ראש ממשלה בישראל. נתניהו הפך לבובה על חוט של קיצוניים ומשיחיים. ישראל לא תהפוך להונגריה ולא לפולין. זה לא ילך. כבר מחר בבוקר אנחנו נעתור לבג"ץ. Ólöf, Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, flutti ávarp nú skömmu fyrir fréttir. Hvað kom helst fram í hans máli? Hann svona byrjaði því að árétta að þessar breytingar sem að samþykktar voru í dag, þetta frumvarp, væri nauðsynlegt lýðræðinu, en ekki hættulegt í, eins og fjölmargir gagnrýnendur þess halda fram. Hann sagðist jafnframt opinn fyrir samtali áfram við stjórnarandstöðuna áframhaldið því að þetta sem var samþykkt í dag er aðeins fyrsta skrefið og það eru sérst víðtekari breytingar í vændum. Einmitt. En geturðu sagt mér svona hvað snúast þessar umdeildu breytingar nákvæmlega? Það sem var samþykkt í dag er svona, ég getur sagt kannski svona lykilatriði í þessum víðtekum breytingum sem þau vilja gera sem er stundum kallað yfirhalning á dómskerfinu hreinlega. Og þær eru hvað umdeildastar og snúa sérst heimild hæstaréttar til þess að hafna lögum sem þingið setur og þetta er í raun eina aðhaldið við löggjafaldið og framkvæmdavaldið þegar kemur að þessu að því að forsetinn hefur ekki neitunarvald eins og hér á Íslandi og það er ekki önnur deild á ísraelska þinginu. Þannig að þessi heimild sem hæstiréttur hefur til að segja við þingið nei við þessi lög sem að þið voru að setja brjóta í báa við stjórnarskrá. Eða reyndar ekki stjórnarskrá því að það er ekki stjórnarskrá í Ísrael, það hefur ekki tekist að semja hana, en í staðinn eru svona svokölluð grunnlög og hæstiréttur hefur hingað til geta hafna lögum ef honum finnst að þau brjóti í báa við þessi grunnlög. Einmitt. Og mótmælin halda áfram? Já, bara eiginlega allt land. Mótmælendur, það færist svona aukinn kraftur í þau þegar þessar breytingar eða frumvarpi í dag var samþykkt, þau halda enn áfram og það er
andstæðan er víða. Til dæmis steig fyrirverandi hæstaréttardómari fram í svo þessu viðtali fram í dag og sagði að í dag hefði verið tekið fyrsta skrefið og mjög hættulegt skref í átt að einræði. Einmitt. Þannig að þessu er hvergi nærri lokið. Nei. Kæra þakki fyrir þetta, Ólöf Ragnarsdóttir. Rússar hóta hefndum eftir að tveir drónar voru skotnir niður yfir Moskvu snemma í morgun. Brot úr öðrum þeirra féll nálægt rússneska varnarmálaráðuneytinu. Borgarstjórinn í Moskvu segir að drónarnir hafi ekki valdið miklum skemmdum. Úkraínumenn hafi ekki viðurkennt að hafa átt drónana, en Andriy Yusov, talsmaður úkraínska hersin, segir við úkraínska fjölmiðla að árásirnar afhjúpi veikar loftvarnir í rússnesku höfuðborginni og það ætli úkraínumenn að nýta sér. Tveir létust í gær og rúmlega 20 særðust í árás rússa á hafnarborginni og þessa. Sögufræg dómkirkja sem eru heimsminjaskrá UNESCO eyðilagðist í árásinni. Этот взрыв может быть был направлен на жилье этих людей, но Бог как-то отвел на свой храм. И посмотрите, как люди объединились. Может такое быть? Я просто предполагаю, что вот посмотрите, сколько людей. Я в жизни, я 27 лет в храме, я столько людей не видела. Í morgun var byrjað að hreinsa kirkjuna og hirða það sem heilegt var. Зачем ты святыня? Естественно, душевно. Eftir að rússar neituðu að framlengja kornsamkomulagið í síðustu viku hafa þeir beint sprengjum sínum á borgir og bæi við Svartahaf. Í morgun eyðilagðist kornskemma í drónaárás og héraðsstjórinn í Odessa segir markmið rússa augljóst að koma í veg fyrir að hægt verða að flytja út korn Svartahaf. Utanríkisráðherra Úkraínu Dimitri Kuleba hvetur þjóðarleiðtoga í Afríku og Asíu að fordæma árásir rússa á korngeymslur í landinu því erfitt geti reynst að koma korninu þangað, þar sem neyðin er mest. Verð á korni á mörkuðum hefur verið stöðugt undanfarna mánuði en eftir að rússar sögðu sig frá samkomulaginu hækkaði það 8%. Як люди певно не розуміють, що таке голод. І, ну, ми думаємо, що це саме страшне, що може бути крім війни і Vegna vandræða við sorphirðu í Reykjavík hafa gámar á grenndarstöðum og djúpgámar fylst og flóir víða út úr. Borgin hvatti nýlega borgarbúa til að nýta sér grenndarstöðar í meira mæli vegna breytinga á fyrirkomulagi sorphirðu. Þjónustu aðilar segja að unnið séð úrbótum. Vandi sorphirðunar í Reykjavík blasir nokkuð augljóslega við hér við Freyjugötuna í Reykjavík þar sem þessi djúpgámar eru kjaftfullir og fólk einfaldlega bara skilur þá ruslið eftir. Það vill til að það logn í Reykjavík í dag. Vart hefur farið fram hjá mörgum að mikið stendur til í sorphirðumálum hjá sveitafélögum á höfuðborgarsvæðinu. Fleira skal flokkað en áður. Terra og Íslenska gámafélagið hafa séð að hirða pappa og plast. Og þetta hefur verið auðvitað bagalegt og mjög leitt en við sjáum fyrir okkur að vinna þetta upp á næstu 3-4. Breytingarnar núna snúa meðal annars að því að sveitafélögin hyggjast sjálf sjá að hirða plast og pappír. Hnökrar hafa orðið við skiptin og þá berst meira á grenndarstöðvar. Það hefði ekki átt að koma á óvart því borgin greindi nýlega frá yfirvofandi skiptum á heimasíðu sinni og hvatti í búa til að nýta sér grenndarstöðvar fyrir pappír og plast. Til stendur að auka tíðni sorphirðum. Við erum að, sem sagt, að fara úr kerfi sem var öðru kerfi heldur en að við erum að fara inn í dag og þar að leiðandi eru ákveðnir hnökrar á því samfara tækja skorti hérna í upphafi. Sko. Ein umfangsmesta uppbygging í miðbæ Hafnarfjarðar í marga áratugi er hafin. Bæjarstjórinn segir framkvæmdirnar vera byltingu fyrir miðbæinn. Hluta strandgötu í Hafnarfirði var lokað í dag vegna umfangsmikilla framkvæmda í miðbænum. Tugir steypubíla beði í röðum þar sem grunnur að nýjum miðbæjarkjarna var steyptur. Við erum að steypa plötuna núna og við munum steypa í dag cirka 900 rúmmetra sem eru cirka 120 steypubílar. Við byrjum að steypa henni í morgun klukkan 7 og áætlum að klára steypuvinnuna klukkan 7 í kvöld en svo þurfum við að pússa. Uppbyggingin við Fjarðargötu 13-15 og á hún eftir að tengjast verslunarmiðstöðinni Firðinum. Á reitnum rís nýr verslunarkjarni, lúxusíbúðir, bókasafn eða svo kallað þekkingasetur, bílakjallari, hótelíbúðir, almenningsgarður og mathöll. Þetta mun taka 2 til 2,5 ár. Cirka 30 mánuðir þá
átti að vera tilbúið. Rósa Guðbjartsdóttir, bæjarstjóri í Hafnarfirði, segir að uppbyggingin hafi mikla þýðingu fyrir íbúa og bæjarlífið. Miðbærinn hefur verið að blómstra og eflast á undanförnum árum og það er mjög mikil eftirspurn eftir til dæmis nýju verslunar og þjónustu húsnæði og með þessari uppbyggingu þá skapast það svo sannarlega og hér er verið að byggja upp af gríðarlegum metnaði og hingað til að flytja bókasafnið okkar og nútíma væða það. Hér verða íbúðir og fyrst og fremst nýtt og glæsilegt verslunar og þjónustu svæði sem að á algjörlega eftir að valda byltingu hérna í miðbænum, vil ég segja, og fyrir bæjarfélagi allt. Sumari fer þokkalega af stað hjá kornbændum víða land. Þó erfitt geti verið að segja til hvernig uppskeran verði í haust er útlit fyrir met uppskeru í Eyjafirði. Þetta lítur alveg ótrúlega vel út. Hérna á svæðinu, hérna eiginlega allstaðar í Eyjafirði, þá er þetta svona þrem vikum á undan áallun með við svona meðalsumar og ef framfer sem horfir þá ættum við að byrja að þreskja hérna bara í byrjun september sko. Vorið var gott, það var hlýtt og rakt og sumar, svo komu þarna sumardagir í júní sem voru náttúrulega alveg ótrúlega hlýr og sólríkir. Það stefnir því allt í met uppskeru hér á Eyjafjarðarsvæðinu. Og Austurlandi lítur sprettan þokkalega út. Þetta er sumari búið að vera svolítið kaflaskipt, það var kalt til að byrja með, síðan fengum við mjög langt hlýtt tímabil og kornið þarf sól, þannig að það vex ekki nema að það sé sól og hlýtt veður og síðan kom kuldi aftur en núna er held ég að sólinn sé bara að koma til þess að vera hjá okkur, þannig að þá lítur þetta vel út og kornið bylgjast hérna í sólinni. Hann segir erfitt að segja til hvernig uppskeran verði í haust. Það er alveg með kornið. Þannig að þú getur veist þú sem ekki hvernig það endar því að sumarið er ekki búið enn. Það má segja að það drjúpist mjög af hverju strái á Suðurlandi. Í það minnsta hér í Gunnarsholti, þar sem kornræktun hefur gengið vel í sumar, já, allavega eftir að sólin fór að skína. Vorið var náttúrulega mjög blautt og frekar kalt framan af þannig að þetta leit ekki vel út. En svo kom hitinn og sólin og þá tók þetta vel við sér. Uppskeru horfurnar eru í meðalagi eða undir meðalagi, myndi ég segja, því að vorið er mjög mikilvægt og maður er bara fegin að það kemur uppskera. Þannig að þetta sumar sem er búið að vera núna hefur alveg skipt sköpum. Íslenskt vísindafólk vinnur nú að merkingu skúma á Austurlandi fyrir alþjóðlegt verkefni. Ástand stofnsins er sagt þokkalegt þrátt fyrir mikinn fugladauða síðasta sumar. Við vorum að veiða skúma til þess að setja á þá svo kallað dægurrita. Þess að fylgja þeim eftir við vetramánuðin, hann við getum staðsett á og meðan þeir eru ekki í varpi. Skúma mælingarnar eru liður í alþjóðlegu verkefni sem miðar að því að kortleggja útbreiðslu sjófugla utan varptíma. Verkefnið nær yfir 60 sjófuglabyggðir í 18 löndum við Norður Atlantshaf og tekur til 16 mismunandi tegunda þar á meðal skúms. Hálfdán Helgir sér merkingarnar hér á landi. Fuglinn er snaraður í hreiðri sínu og þannig getur vísindafólk mælt hann og vigtað og komið fyrir mælitækjum. Fuglinnum er síðan sleppt. Hálfdán segir að fækkað hafi skúmastofninum á síðustu árum. Við heyrum það frá þeim sem er að vinna með skúma víðar landið að ástandið er búið að vera nokkuð dapurt síðastliðin 20-25 ár. En í sumar lítur þetta þokkalega út, hann er reyndar óvenjulega seinn, mjög seinn í varpi. Kolbrún Sævarsdóttir vann að meistaraverkefni sína á svæðinu í fyrra sumar en þá fannst mikið af dauðum skúmi vegna fuglaflensu. En það var svona frekar sorglegt sumar undir lokin vegna fuglaflensunar. Þannig að það var mikið af dauðum fuglum og dauðum ungum auðvitað og örugglega margir sem hafa ekki náð fyrsta aldursári. En já, þetta svona lítur ágætlega út miðað við hvað þetta var orðið hérna dapurlegt í lok sumars. Myndlist á að berjast fyrir einhverju ákveðnu viðfangsefni, segir listamaður á tíræðisaldri sem heldur sýningu á kaffi Mílanó í Reykjavík þessa myndir. Þar sýnir hann meðal annars pennateikningar eftir ljósmyndum föður hans af híbýlum fátæks fólks. Gísli Sigurðsson er fæddur í Vestmannaeyjum árið 1931. Hann fór ungur til Reykjavíkur í nám og því næst til Vínaborgar þar sem hann lærði efnafræði. Eftir dvölina ytra flutti hann á Selfoss á samt fjölskyldu sinni og kenndi lengst af við Fjölbrautaskólan á samt því að stýra blaðinu Þjóðólfi í tæp 20 ár. Frá því að var ungur
hef ég verið mikið að teikna og hef haldið því áfram svona af og til. Verið segja síðastlegin vetur þegar elsta dóttur mín fór með mig til Kanarí. Þá teiknaði ég þá nokkra myndir. Og ef ég get, reyni ég að halda því áfram. Gísli notar ýmsar aðferðir til sköpunar. Þessar myndir heldur hann sýningu á pennateikningum á kaffi Milano. Gísli hefur einnig ofið fjölmargar veggmyndir og málað með pastel. Sumar myndirnar á sýningunni teiknaði hann eftir ljósmyndum föður síns af hýpilum fátæks fólks. Myndlist á að berjast fyrir einhverju ákveðunum við fangsefni. Mér hefur alltaf fundist að listin sé til þess í fyrsta lagi. Og þá að veðri. Breytileg átt, gola eða kaldi en austan og norðaustan strekkingur norðvestan til á morgun. Skýjað að mestu en síðdegi skúrir inn til landsins. Hiti á bylnu 10 til 17 stig en heldur svalar að austast. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Þýskaland og Brasilía röðuðu inn mörkum í leikjum dagsins á HM kvenna í fótbolta. Fyrsta þrennan var skoruð á mótinu í dag. Óskar Hrafn Þorvaldsson, þjálfari Breiðabliks, hlakkar til að sjá son sinn sem mætir á Kópavogsvöll annað kvöld þegar Breiðablik tekur á móti stórliði FC Kaupmannahafnar í annarri umferð forkeppni meistaradeildarinnar í fótbolta. Og óvenjuleg staða kom upp á heimsmeistaramótinu í sundi í dag. Íþróttir hér rétt á eftir. Þá skulum við rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Eldgígurinn við Litla Hrút brast í dag svo hraunið flæddi norður úr honum. Gosmóða hefur legið yfir stórum hluta landsins í dag og helgina. Lagabreyting sem samþykkt var á ísraelska þinginu í dag færir landið nær einræði að mati gagnrýnenda. Forsætisráðherrann segir þar hins vegar nauðsynlega lýðræðinu en ekki ógn við það. Úkraínumenn saka Rússa drónaárásir á korngeymslur í landinu til að koma í veg fyrir að hægt verði að flytja það til útlanda. Verð á korni fer hækkandi á heimsmarkaði. Sorp flæðir víða út úr Grendal og Djúpgám í Reykjavík vegna vandræða við sorphirðu. Unnið að úrbótum. Vísindamenn vinna að kortlagningu og ferðum skúma á Austurlandi og það liður í alþjóðlegu verkefni. Fækkað hefur í stofnunum og undanförnum árum. Næstu frétti verði sjónvarpi útvarpsklukkan 10 í kvöld og vefurinn rúv.is uppfærður allan sólarhringinn að vanda. Þessum fréttatímanins var lokið. Verði sæll.